Yeah. Catch G nga pala ng Etibac. Pasensya na sa mga rapper na hindi namin matatapakan dyan. We started with the shit, bro. Maganda na kayo ng mga payong dahil magpapaulang kami ng mga bars. Hinalit nyo yung natatagong dragon ni Kashi sa dibdib. Siguro, ito na yung oras para ilabas na to. Samtala kim dala po, salabala kim dala bil. Samtala kim dala po, dala salabala kim dala bil dala bil. Salabala paulaw, kaya bala countdown. Tinatalo kim dala bil dala salabala kim dala salabala no. Dari sini dari sana balik ke sana. Lagi bersih selaka dala si balik ke sana bil mana. Samtala kim dala po, dala kim dala bil dala countdown no. Salabala kim salabala kim dala salabala kim dala po. Samtala kim dala kim dala salabala ina. Ayun sinasabi ko sa inyo eh. Ayoko sana ilabas to eh. Ang problema lang nalabas ko na. Ano ta na pala kasabay na gana pala gana chabay na gana pala gana na mabuo. Kapte na pailo, kapte na pila kina pwede na peto. Kapte na big D, sana pala kita pila big D. Sana pila kina sana pila kina pila gana pila gana pila gana big D. Oh, gana. Chiri go de chala. Kapte na po chiri kai. Kapte na kinda na go de kai. Lelusis! Tingnan na kayo ni Kashi. Lelusis naman pala to ng Etibac. Talabalasi, talabalabong galaw, talabalasi. Kambalagis, talabong galabon, dalatan, dalabong bak, dalabong bak. Dalabong salati, dalabong gababong, mababi, malabong, malabong. Kagalandin sa tabong, gagabong, lalabang, lalabong, lalabi, lalabi. Nahirapan ako minga. Ito, mabilis. Niletra, tumatatak sa mga bara. Nagalaban sila, malagala, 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 malamig, alam mo. Nagalaban sila, malagala, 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 malamig, alam mo. Na ba? Diba kinutungan mo ako sa bidyuhan? Oo, totoo. Tignan natin ngayon. Kalagaman na galabagi, kamalagong kumalagi galabi. Pula na pinaladu. Lalabog ka pula na pinaladu. Ha, wait lang ha. Ano, tanda mo na ba? Ako yun, yung bata na yun. Ito pa bulong oh.